Lei fó dalan ba xinés sira hala'o negósiu iha munisípiu Baucau. Autoridade Munisípiu Baucau hamutuk ho Survey IP foin lalais ne'e halo inspesaun hodi taka xineza sira-nia loja, maibé daudaun ne'e xineza sira loke fila fali nia atividade negósiu, tanba dokumentus hotu legál tuir Dekretu-Lei númeru 16/2017 kona-ba rejistu komersiál, no Dekretu-Lei 83/2022 kona-ba lisensiamentu atividade ekonómika. Koordenadora Survey IP Sukursál Baucau, Lúcia da Costa Amaral hateten, dekretu-lei fó dalan ba xineza sira halo atividade negósiu ho retallu ka grosu iha merkadoria. Tanba ne'e Survey IP la iha kompeténsia atu taka xineza sira-nia loja. Foin daudauk ita halo inspesaun hamutuk ho PIDI, dokumentus hotu-hotu legál, preenxe rekizitus i tuir lei ne'ebé mak Survey iha. Dekretu-Lei númeru 16/2017, rejistu komersiál nian, iha ne'ebá, Xina sira preenxe hotu rekizitus, sira-nia viza traballu, mai ho viza traballu, sira pasaporte mós moris, i depois liga ba Dekretu-Lei 83/2022, kona-ba atividade sira, Xina fa'an sasán ne'ebé retallu ho grosu, ida-ne'e mós sira la kontra lei, tanba iha ne'ebá dekretu-lei mós ko'alia hela. Husi Survey nia haree sira la kontra lei, ha'u sente sira bele loke, maibé ida-ne'e ha'u sei halo aprosimasaun ho prezidente autoridade atu hasai regulamentu interna ida para, se karik ezijénsia emprezáriu husi munisípiu Baucau nian ezije dehan katak Xina sira tenke mai ho grosu, entaun ida-ne'e ha'u sei halo aprosimasaun ho prezidente autoridade para ami atu haree took ba ida-ne'e, para bele rezolve, para Xina sira mai labele ho retallu, maibé sira tenke fa'an ho grosu. Xefe ekipa konjunta Eduardo Filipe Ximenes hateten, autoridade munisípiu Baucau la permite xineza sira fa'an sasán ho retallu. Tanba ne'e autoridade munisípiu halo ona regulamentu interna ida hodi regula sidadaun estranjeiru sira halo atividade negósiu iha munisípiu Baucau. O lisensa ne'ebé maka ita-nia Survey fó ba sira. Iha ne'ebá iha atividade lima mak fó ba sira. Entre atividade lima ne'e, atividade tolu sira fa'an ho tipu grosu. I atividade rua maka o fa'an ho eceran. I aproveita o eceran ne'e, grosu ho eceran fa'an hamutuk ka dala ida. I grosu la fa'an, mas hotu-hotu ba fila fali eceran. I ida-ne'e mak ami autoridade munisípiu ita bolu ona responsavel Survey munisípiu Baucau, para depois ita atu hamutuk atu haree ida-ne'e. I autoridade munisípiu mós ita prepara ona regulamentu interna ida, para depois regulamentu ne'e kuandu Konsellu Konsultivu Munisipál kuandu aprova ona, ita sei submete liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, kuandu ne'ebá maka hateten ba aprova ona nasaun, ita sei la tolera, para sira bele nafatin karik fa'an, mas fa'an grosu. Maibé fa'an eceran labele. Bainhira regulamentu interna ne'e hetan aprovasaun, parte autoridade munisípiu Baucau iha kompeténsia hodi deporta xineza sira bainhira la tuir regulamentu legais sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.